Oli, van a tirar otro globo. ¿Cómo quedó? Van a hacer una carrera, pero el otro ya tiene demasiada ventaja. Mateo, deje de aspirar allá todo ese humo, venga. Se quemó. Ahí tienen los palos. Se quemó un lado. Ahí va. Se quemó un lado. Y el otro allá arriba. Mira el otro ya cómo está.